Tervist! Konservatiivse konverentsi esimeses paneelis tuleb arutlusele küsimus, millised on konservatiivide punased jooned, ehk milliste põhimõtete eest tuleb lõpuni seista. Viimastel kümnenditel on konservatiivid pidanud pidevaid taandumislahinguid. On isegi öeldud, et eilsed liberaalid on tänased konservatiivid. Ent millest ei ole konservatiivid nõus loobuma? Tule kuula neil teemade arutlemas Eesti konservatiivseid mõtlejaid 26. novembril Tallinnas õpetajate majas. Kohtumiseni!